gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. DA ADC মহাশয়, আজ 1/5/2026 ইং, রোজ শুক্রবার আমাদের মধ্যে উপস্থিত প্রথমবারের মতো নির্বাচিত MDC, TTA ADC শ্রীমান হলিউড চাকমা মহোদয়কে মনুগাং বনবিহার ও ভাবনা সোসাইটি কর্তৃক আয়োজিত ত্রিস্মৃতি বিজড়িত মহান বুদ্ধ পূর্ণিমার শুভ দিন বিহার পরিচালনা কমিটি এবং আজকের পুণ্যময় অনুষ্ঠানে উপস্থিত সকল উপাসক উপাসিকা পক্ষ থেকে আপনাকে জানাই আন্তরিক অভিনন্দন, প্রাণঢালা প্রীতি ও শুভেচ্ছা। হে কর্মবীর, আপনি শুধু একজন বৌদ্ধ জাতির প্রতিনিধি নন, বরং সকল ধর্মের প্রতি শ্রদ্ধাশীল, সহনশীল ও মানবিক মূল্যবোধ সম্পন্ন একজন আদর্শ ব্যক্তিত্ব। প্রথমবারের জন্য এমডিসি হিসেবে নির্বাচিত হয়ে আপনি সকলের উন্নয়নের ধারা বজায় রাখবেন, এই প্রত্যাশায় সাধারণ মানুষ আপনাকে ভোট দিয়ে বিজয়ী করেছেন। আজ এই পবিত্র অনুষ্ঠানে আপনাকে কাছে পেয়ে আমরা গর্বিত ও আনন্দিত। Onusthan, se onusthananot ajil amar bhante dagire mor sroddha gojang. Se loge ajil amar bekkun jigun borjon agon, upasok upasika agon, amar Manbola MLA ajil ageyo, bekkunore mor hojpana, siddigol hojpana. Prothome mui hub huji ecche tumi more ekkan sonman gojeyo. Te siyen mor ekkan biret mane paona mone gorim. Te muiyo se je paon jiyen tomattun pelung ecche, siyenor bepare hoi semme je ejette dinot mor maddhomeo judi hono hissu sohojogita gori parong mui, mor je MDC oyong ba sodosso oyong, se maddhome judi hono sohojogita gori parong, judi hono dorkarot lagi parong, mui hub mane monottun huji ong. Te mui tarar thengot mor hobal bajenei bondona. Se loge iyot ostosil dhari jigun agon, tarareyo Ponchosilor dhari ijebe mui tarare bondona gojang. Mo dangor jon iyot jikku bab bei ma bon lok, sroddhaban dayok dayika, tarareyo moitrimoy shubechcha gojang. Te ecche nuo jidinei amar Monu Solengkar jibe MDC, mo bor bei Dangu Hollywood Chakma, tareyo mui moitrimoy shubechcha aro hojpana parjar gorong, jujuyo gojang, mo dangor jon boyojedi. Ecche ami hobor pei Buddho Joyonti, je Joyonti bore Bangladi hole mane Tri Sriti Bijorito hoi ami. Changma hodadi hole tinen idudi je mane din, tinno idudi din, se tinno idudi dinore ninei ecche Buddho Joyonti. Hon hon tinno idudi din hole sen do prottibare Buddho Joyonti oi, prottibare ami suni. Je ho pore, polim olode Buddho jonom loye ei purnima dinot. Se jere rajghor tiyag gurinei, otaliyo suk subide tiyag gurinei, te songsaror dugottun mukto obatte nirbanor pottan togade jenei, ghor songsar gorbo irinei jekke dhyan gotte gotte gyan lab gocche ba orohot lab gocche, je ei dinno. Te sei jere Buddho gyan lab goranar jere aro thik ei dinnodoi te mohaporinirban lab gocche.